Nisoenggipa knatimsoenggipa a·gilkitkon da·alni video-na dingtangmancha rimchaksoa. Indakgimin da·alde anga jawari sing·ani rokomrangko aganatgen. Indiba angni aganatanio saniba ma·siani uiani dingtang ong·gen. Aro angade man·a gro je·gipanona a·bachenggipade ong·kuja. Indiba mikkangchi ong·gni nang·ni angni chra depanteni me·asakoba achianon, mamansian ja·mano katan ki·sango uni gritang sa·chonrang man·a gro je·nanona a·bachengna nanggen. Uni gimin uni somoiona tarichamsoede dona nanga, me·asa mandedemo. Indiba anga an·tangko changa sapanide aganja aro kattaba man·ja. Maina katta ma·gitchamni am songgitchamni ambi achuni dakba rikbaniko, katta ku·rang ku·pako name taleroke ui ma·sie ra·rikpajaoba, indiba jeko da·ororoni society-o daka ukode knaa, uko nika, uko man·a. Uni gimin kattakosa ma·rap ma·tap agana changpaja. Man·a gro je·kujanona a·bachengkuja. Indiba changsao nang·ni mama ada bilsi ru·utjokode bigilrachajokode aganoba ku·tangjajok, stuba tang·ajajok. Salni napangjokode mibar am·o ranjajok, mande bude panade noa namchikkenjajok. Uni gimin kechi sambingni waloba gritang sokchi chongmot dongjajok. Koakchikgipako bamdengogipako ma·ko de·mesanagipa noko dokronagipa, chingni sian ja·mano katan ki·sango man·a gro je·nagipanona a·bachengnagipa na·simangan. Uni gimin hai anggri sa·chonrang da·alde man·a gro je·bojoknona a·bachengbojok ine aganon an·ching me·asa mande man·a gro je·nanona a·bachengna nanggnok. Koakchikgipakoba bamdengogipakoba ma·ko de·mesana noko dokrona nanggnok. Uni somoiosa na·a me·asa ong·e chadengna ga·akgnok. Uni somoio changjagenchimode ku·chiko ange jakchiba ong·e dongaiode iade me·asa ong·ani man soman dongja. Uni gimin angni ka·sa ripengrang nisoenggipa sakanti, ia kattarangko snang su·gape riping kade ra·rikbo. Maina da·o bi·sa dambe mitingon mamingko knarike ue ma·sie ra·rikjagenchimode ambino an·tango nang·ni mamani adani katta gro je·ragipanona a·bachengragipani sian ja·mano katan ki·sangode sawa gro je·gen. Nang·a nang·a noko dakna nanggnok. Uni gimin daksnange snang su·gape ra·rikbo, knarikbo. Mamako arako ja·rike jasane da·on dakrikbo. Uni gimin anga jawari sing·ani rokomrangko aganatna am·enga. Jawari sing·ani rokomrangde bang·en donga. Maina jawarira nokrom agite jawari depante. Jawarini rokomrangan bang·ani gimin jawari sing·ani rokomba donga. Uni gimin nokromna sing·gipa dingtang, agitena sing·gipa gita jawari depantena sing·gipa dingtang. Aro ra·e cha·a sing·e on·a ia dakgipa jawari sing·anide chengo mijani minini A·chikni society A·chikni niamo gritang sokchiko nokromna jawari rima salana ra·e cha·ana sing·e on·ana iana sing·gipa dingtang. Uni gimin nisoenggipa sakantikon mitela. Anga da·ode aganatjawaha, ja·mano aganatainok. Maina video-rang bakroa. Video-ko bakroe tarina namnikja. Maina Facebook-o, angni Facebook page-de video bakroe upload ka·na man·ja. Maini gimin man·jana, anga ikode mistake-kode ma·sija. Maini gimin mai daken problem ong·gen, ukoba ma·sija. Uni gimin anga kandik kandike tariora katta aganatna nanggipakon boni man·ja. Uni gimin iani continue next time-o anga upload ka·atgnok.